Bises khe kaisa press meet ma khlaikha. Hothat khlai miyaphro 12 tarik April, Panbua ADC village o chini Kamalpur sub division under o birat gothona wngwi thangkha. O gothonani bepar wngkhai hothat khlaiwi BJP ni koyekjon duskritikari chini nominated Sanjit Debbarma, village chairman, boni office o phaiwi bono akrom khlaikha. Abo belai uanama singsa. Chwng joto sai mano chini Tipra Motha phaimani pore o chwng joto ADC village o chini ADC sorkar torof theke chwng borokno nominated chairman chwng chongwi rikha ADC sorkar hoite. Chwng joto sai mano chini ADC village committee prai 2 bosorni upor wngwi thangkha, tak phano election wngya kho. Chwng bar bar ni koikha rajya sorkarno, even chwng High Court o case bo rikha, borok tak phano prai 2.5 bosor kasakasi ADC village committee election khaijakya. Abo belai uanama singsa, belai lachima singsa. Chwng nukha Tripura rajyo joto election wngwi thangkha. Nini municipality council, nogor panchayat, joto election, assembly wngwi thangkha. Kintu tangwi borok 2.5 bosor romwi chini ADC village borok nirbachon khaiya. Tipra Mothani leader wngwi ang koinai. Chini sason tongnai rok chini BJP sorkar. Norok bo uansuk di. Chwng oro peace tranquility maintain ma khlainai. Ang khnakha bo Kamalpur 45 nong Kamalpur nini constituency under khlaio. Ang koinai jottono no, specially chini Tiprasa rokno, chini ADC village tongnai rokno, je porjonto election wngsak porjonto abo chwng chini nominated chini tongo chairman, aboni madhyome ma tulainai. Election wngmani pore o je kwplai wngnai aborok samung tangnai. Abo bang chwng bar bar dabi khlaio. Chwng court bo case rikha, taratari jodi chini ADC village committee election khlaima hwnkhlai ang khagao sob kichu problem tongmani abo solve wngnai. Mane bahai botwi koi mas rokni dik dik sir bisi election wngjaknai botwi? Abo to tabo chwng saimaya, chwng to court case khai tongo, court saklai khe daidi khaidi hinwi. Kintu tangwi borok delay khai tong, tangwi ler khai tong, abono proman. Ang sana muchungo, soito kok sana muchungo, chwng unnoti naikha hwnkhlai, development naikha hwnkhe, sabka saath, sabka bikas khai hwnkhe, tangwi 2.5 bosor romwi, 2 bosor romwi, chini ADC village committee, ADC village ni election khaijakya. Tar mane, oboni lokho uddesho hwnkhe, chini ADC village no, Tiprasa no bonchito khainani, Tiprasa no borok jate bibhinno karon obhijog phunui borok obai tongnani, abono chwng sika, chwngno tei borok, borokni je bebohar acharon, sorkarni je BJP sorkarni chwng nukha, borok chini development nangya, chini Tiprasa unnoti naiya, obono ekmatro proman clear wng thangkha hai se. Belai khe hambai, joto khulumkha. Singsa. Chwng sigo chini ADC Tiprasa rok. 587 ta ADC village tongo chini. O 587 ta ADC village o tak phano election wngya. Aboni bagwi sara Tripura rajyo o belai kheno problem wngwi tongo. Obo sababik wngnai. Chini Sanjit Debbarma nominated ADC chairman, village chairman, bo office khai tongo. Bono hothat khlai miyaphro duskritikari rok akromon khaikha. Boni ma bokhorok phatikha. Aikhlai chini chwng khobor mankha, prai aat jon hai chini Tipra Mothani supporter, including chairman Sanjit Debbarma, borok bujakkha serious babe. Chwng bono file bi case khlaikha. Ang oro bumung sana muchungo Sanjit Debbarma, village committee chairman, Panbua, Ravi Kumar Debbarma, tei khe Sanjit Debbarma, Jiten Debbarma, Pusrai Debbarma, Sumen Debbarma, Soityabala Debbarma, Topon Debbarma. Obo hai aat jon no borok kaham khlai bukha. A belai uanama singsa. Acha, sir, je bunai rok je, bunai rok sabo bukha ba apni song sab than target khlai o je bunai rok duskriti rok sabo wngkha hai? Chwng bung mankha, abo joto BJP kormi rok, BJP supporter rok. Borok horat khlai bai akromon khlaikha. Ang teibo khnakha office o phai borok akromon phai khlai phaikha. Abo borokni dos. Hingke sir, tabuk tamo step tongnai apni song torof theke? Abo tei chwng sorkarno sanai jate obo ain shrinkhola rok khangna wngthung. Teibo ang khnakha borok aro office ni joto nini chair table rok borok swbai rikha. A borok rok je phainai rok abo office ni sompoti nosto wngkha. Abo ang khnakha jate omo hai bisrinkhola.